Skam ilipi alangli sitame netum ahem arbung aphi nangledun pote alangli abangke neli ke neli phili lo. La phili pi penta lam bithe the neli kepathan ji basi neli apor si piponlo. Non neli hem kevang ako. To, pini ladak Duarbagori constituency Sar Terang arong, Samson Terang ahem nelitum nangkehumri bangso along kachetong kedo-an arat lapen nelitum ladak central pen bang rapet, LA, CC pen bang rapet lapen lapu alangliphan chorupik nangji. Mane, alangliphan ning chingsampik lapen ke ning chethepik. Athe alanglitum, nelitum so-arlo atum, alangli Rita Kramsapi nelitum aphan labangso asong pen nang-otekang pen alangli puthot nelitum aphan ning nangkepathe, lake alangliphan chethan amathai bepinoi ning kangsam ke lapu-an lo. Sita neli anak khelo pen neli kevang neli. Ponma lake, methang akhei aphan, itum alongri la anak kesung, methang alongri non kevang sitame, arlong sangti, thengpi, thengphrang, an kelir sengsang anglong, ilitum chepavirkok puma. Nanglitum aphan akhelo khelo nangdun nang pu neli nangkipi. Nanglitum methang constituency along ke nanglitum ruhak pen nanglitum chesong nangpo. Nanglitum ladak Duarbagori a-meeting dolo pulote nanglitum penang an ke nanglitum chetong nangpo, chesong nangpo. Hem asai nanglitum chetekangkok sitame, nanglitum ladak Duarbagori constituency along le mei ke dolo pulote nanglitum tokpak nangpo, alangli along arjap dunthip nangpo. Ilitum chesongsi pen apu dojoilo pulote, ilitum alongri ke kevirlo, kevirlo kali, virdet khangjanglo. Alanglitum BJP atum kepulo, ilitum development piklo, development vanpiklo, sitame konatlo development kevang, non vangbom ahut pen sitame neli theklong. Chijinso meme tovar ta angdeng angdeng. Nahok ta Karbi arong lo, nangkelutlo pulote chini-et tame lo, lake tovar keheno lote konat arong lo, Karbi arong. Te itum kopulo itum ning kangsam pu ladak kedo kethak lo. Ilitum plangpik, Karbi Anglong plangpik, plangple batai ilitum athengpi athengphrang asangti aharlong, kopi aharlong lo, ador keso keso aharlong anta itum doplang. Sitame pini arni ke ilitum along pen lahai aharlong ta bang, itum along ma, Karbi Anglong aharlong asangti ke itum ke Nagaon district si itum ke endam thu nangpo. Bang si roipon laplo. Te itum chechak dimji ma. Lasi itum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum ke amethang aphan ke thekpik si chitin. Sita Himanta Biswa Sarma ke alanglitum aphan ke kangmoi loklo ladak. Ilitum anglong anak keme pusi bang ke nangmon-ilo. Ajat ta daksi nangbi, solar project ta daksi nangbi, solar project ta itum ke chat ta ladak ke boreng avarsai ta kelongdunji, avarsai masi ave. Pada itum Karbi atum, ison bang avarsai longdun kai inglong aso atum. Long un-e mati. Lasi la women aphan ke bukang lemdet lemdat lo. Nanglitum akhei lo constituency non nelitum havar kehat hala anta ho nangdun apor ave. Ningke pusitame pen tangka maha problem ta pusitame nangmethang a constituency along ke nangtum arjap thip tu, kru hak pen chesong tu. Anlote ilitum akemang chunchedetji, kemang longledetji. Lahenlo neli kachiningri kang. Lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.